السلام عليكم. اول حاجه كنبغي نعتذر لكم على هذه الفتره اللي ما حطيت لكمش هذا الفيديو الثاني ديال الكماله ديال البريباراسيون دو كونكور ريزو انفورماتيك نظرا لظروف خاصه. الوغ اليوم جيت نكمل لكم وديك الساعه نشوف لي دوموند ديالكم باغ كومونتير شنو واش مزيان الطريقه ولا شي حاجه ولا الى عندكم شي فكره اخرى. الوغ بالنسبه في هذاك الفيديو الاولاني كنت من الاحسن بلي انه نسبقوا لا بارتي تيوريك عاد ندوزو لا بارتي براتيك، يعني من الاحسن تفهموا دو كوا يساجي وديك الساعه نبراتيكو. وبديت لكم يعني الحوايج اللي خصكم تعرفوا في الكونفيغوراسيون دان روتور، حيت كنا هضرنا على الكونفيغوراسيون دان روتور. الوغ ما غاديش دابا نحاول نديتايي اون بريف شاك بوان باش نربحو الوقت ونكمل الفيديو ديك الساعة فين وصلت فيه. بون هنايا قالت لكم هنا كونفيغوراسيون دان روتور، وصلت لكم في بون درت لكم باغمي لي بوان اللي درت لكم في الفيديو هي لا ديفينيسيون. قلت لكم انا خصو اوبليغاتوار تعرفوا لا ديفينيسيون d'un routeur. بون ومن الاحسن ما تمشيوش حافظين، من الاحسن تفهموا الحاجه، الا فهمتوها صافي كتعبروا فيها كيما بغيتو. و احنا المهم عندنا انه النتيجه هي داك لو بو، انه يكون داك الشيء اللي قلتو اللي وصلتو ليه في هذاك لا ديفينيسيون ديالو كاين. غير من الاحسن الواحد ما يحفظش، يفهم يعني كل حاجه تقالت ليه تمشي ديريكت لدماغه انه راه هاد الحاجه راه شنو هي، يعني ما يكونش حافظ. كي كنتي حافظ تمشي لك غيمو ولا شي حاجه مشيتي الزكلمه. الوغ الروتور اللي بغيتكم تعرفوا عليه هو انه ايكيبمون دانتركونيكسيون ريزو. الوغ سي ان ايكيبمون d'interconnexion réseau. من هاد لا فراز نفهمو انه كي انتركونيكتي لينا لي ريزو، داكور، هو لانترميديير بين لي زوتر ريزو، لي ريزو، داكور. بون كي انتركونيكتي لينا لي ريزو وهو كيخدم او نيفو دو لا كوش 3، داكور، il fonctionne au niveau de la couche 3 du modèle OSI. Alors le modèle OSI là bouhdo là titre dial module tiens désolé il met en global fait ça de couche ou had la couche 3 s'appelle couche réseau il y a fin qui fonctionne le routeur, d'accord. وكيستعمل الروتور لي بروتوكول روتي. كاين فرق بين لي بروتوكول دو روتاج و لي بروتوكول روتي. لي بروتوكول دو روتاج احنا جايين ليهم نصف هاد لو كور، مي لو بروتوكول لي بروتوكول روتي هما لي كيأسوريو الاشيمينمون دي باكي فان ريزو سورس دوبي ان ريزو سورس و ان ريزو ديستيناسيون، داكور، لي هما اي بي اي بي اكس. بارمي لي بوان اللي قلت لكم خصكم تعرفو، الوغ كنا هنا هيا لا ديفينيسيون داوتر لي كومبوزون انترن دان روتور. دونك خاصكم تعرفو منش كيتكون الروتور، الا عرفتو منش كيتكون غتعرفو كيفاش كومون يفونكسيون كل حاجة شنو كدير دير فيه، يعني دوبي لو ديماراج ديالو شنو كيوقع فيه شاك ايتاب. الو اول حاجه اللي كتكون في اي كي نقولوا سوا بي سي سوا
soit switch, soit yani ay équipement li ya bloc d'alimentation ora hadi baina. Bon. Bloc d'alimentation. Kain. Bon, bloc d'alimentation. Le CPU. Le CPU هو الدماغ ديال الروتور. هو اللي كيتستعمل في الدماغاج الروتور. وشنو اللي تعقلوا ليه هو لو كومبوزون كي اسور ليكزيكوشن دي انستركسيون دو ليوس. يعني il représente l'équipement qui est traité. C'est un équipement de traitement. Alors, équipement de traitement des informations qui entrent et sortent, qui entrent et sortent d'un routeur. D'un routeur. Tête agent, la RAM. La RAM. Hadi l'abréviation chno kassani. Kassani. Rendant. Rendant. Access. Memory. C'est une mémoire. Il y a. C'est une mémoire vif. Alors. Il y a. C'est une mémoire. Il y a. Il a la particularité d'être volatile. Ça veut dire. Alors, fache que c'est un nom volatile. Dis même si vous avez un nom. Le démarrage du routeur. Il a enregistré. Il a enregistré. Il a maintenant, il a configuré le routeur. Il a configuré. Qu'est-ce qu'on fait? Une fois qu'il a fait le routeur, il a enregistré. Donc il y a ma carte sauvegardée, ma qui est proche d'acheter le même candidat, le routeur ma qui est proche. Donc d'acheter parce qu'un signaux volatile. Il n'y perd son contenu lors de la mise hors tension du routeur. Une fois qu'il compte le routeur, trafic ou la fois, trafic, chaîne la d'acheter. D'accord. Alors, à ce propos, elle a des contacts une mémoire. Alors. C'est une mémoire volatile. Volatile. Ça veut dire volatile. Perte sans contenu. Lors contenu. Lors de la mise. Or. Tension du routeur. D'accord. Enfin, qu'est-ce qu'il fait un des caractéristiques HQL d'Elia. Il y a qu'à sauvegarder les informations d'une façon provisoire. Il y a un casin. La table de routage. Ou la routeur de table de routage. D'accord. Qui construit la table de routage. Tiens, ça sauvegarde les informations d'une façon provisoire. يعني مؤقتا غير فاش نكون خدامي فيها داكوغ في لا طابل دو روتاج و لي زانفورماسيون كذلك ديال لو كاش ار بي حتى من بعد نشرحوه الوغ فيها واحد لسباس ديكزيكيسيون اي دو شارجمون دو لوس تاني حاجة هي هادي تالت حاجة دونك اي كونسيرف دون فاسون تومبوغير لا كونفيغوراسيون كورون دو روتور ابيلي رانين كونفيغ هادي كيسكو سا فو دير هذاك الشيء دوك لي زانفورماسيون اللي كتكونسيرفي دون فاسون بروفيزوار qui est conservé au niveau du fichier ou bien du fichier, qui est un fichier de configuration courante ou qui est un running config. D'accord. Alors, c'est le fichier
نتمنى تكونوا متابعين معايا، حيت من الاحسن هكا داكشي اللي الثيوريه كنذكروه بسلاسه، ومهم معلومات توصل باش ندوزو للبراتيك هو اللي مهم بزاف. هادشي كيبقى يعني يقدروا تحطوه، مهم خصكم تكونوا عارفينه كل حاجه شنو هي وشنو فيها ضروري. الو كنا فيها لو فيشي دو كونفيغوراسيون، كونفيغوراسيون كورونت اللي كيتسمى رانين كونفيغ، هذا هو لو نو ديال هاد لو فيشي. هي كونفيغوراسيون رانين كونفيغوراسيون، حنا كما كنقولوش رانين كونفيغ. Le composant, le quatrième composant, voilà ROM. Aussi sous mémoire, il y a, ben dans Google comme l'abréviation de la ROM, je n'ai rien. Bon, il y a Read Only Memory. Read Only Memory. ميموري نسميتها باينه. الوغ سي سو ميموار مورت، يا سي سو ميموار مورت. ها وحده، هذا هو الفرق بين لا غام لا غوم. هذيك فولاتيل، هذيك سي سو ميموار مورت. كا كنقولو سي سو ميموار الوغ مورت اون ليكتور سول، يعني كنقدرو نقراوها صافي، ما نقدروش نموديفيو فيها، ما نقدروش نموديفيو فيها و يعني نكتبو فيها، ما يمكنش. داكشي علاش نسميها read only memory، يعني ديال القراءة فقط. alors c'est une mémoire morte en lecture seule. d'accord. où il conserve d'une façon permanente، d'une façon يعني دائمة permanente، واحد دو ميني بروغرام. ميني بروغرام، هي هاد لي دو ميني بروغرام شنو هما؟ الوغ لي دو ميني بروغرام كاين لو بوست، بوست هو بروغرام كي اسيغ لو تيست اي لو بون فونكسيونمون دي كومبوزون انترن دان روتور. هو لي كي اسيغي لنا لو تيست ديال لي كومبوزون انترن ديال روتور، يعني واش الفونكسيون بيان داكور اي لو بون فونكسيونمون ديالو. دونك هادشي غادي يبان لكم بشويه بشويه، يعني في لو ديماراج دو روتور كنستعملو سي بي او، كنستعمل هو اللي كيتريتي لنا لي زانفورماسيون كي اونتري سور دان روتور. في الخدمه ديالنا في الروتور ديك الساعه فاش كنكون شاعل كيتكونسيرفاو لي دوني في لا رام، في هاد لا ميموار اللي هي فولاتيل اللي كتكونسيرفي لي دوني دون فاسون بروفيزوار في لو فيشي دو كونفيغوراسيون كورونت رانين كونفيغ. بالنسبه لاغوم فيها دو ميني بروغرام اللي هو هاد لو بوست. هاد لو بوست قلنا شنو كي اسيغي لو تيست اي لو بون فونكسيونمون، دي كومبوزون انترن دان روتور، interne d'un routeur. Okay. Le deuxième mini programme ou le bootstrap. Le bootstrap ou un programme qui assure la recherche et le chargement de l'IOS. C'est qu'on nous des images IOS le routeur ou le qui assure l'INA la recherche d'IOS. Donc la recherche assure la recherche et le chargement de l'IOS. Donc les images IOS. Kane, composant à hors les flash. كذلك سي سو ميموار فلاش. هاد لا ميموار
Quatre stocks et l'analyse d'image d'os. D'accord. Devenant des simples copies, il y a les nouvelles versions dans la mémoire flash, ce qu'on nous fait à partir d'un serveur FTP. Il y a en détail, il y a la mémoire de stockage principal du routeur. Il y a les 4 stocks Elina ou les images du logiciel. Alors, il contient l'image du système d'exploitation iOS. Cadalique représenter l'avantage de la mise à niveau des versions de l'image iOS par simple copie des nouvelles versions dans la mémoire flash à partir d'un serveur FTP. Cadalique représenter une sorte de ROM effaçable et programmable. Aussi, il représente ou bien il stocke plusieurs versions de la plateforme logiciel iOS. Ou qu'est-ce conserver son contenu à la mise hors tension ou au redémarrage du routeur. Alors qu'il a le contenu déjà là. Alors a dit les Mohimaga, ils conservent leur contenu à la mise hors tension du routeur. D'accord. Alors qu'il enverra il y a non volatile RAM, non volatile RAM, ça veut dire alors c'est une mémoire à stockage permanente. A dit l'ex dit la RAM, a dit non volatile RAM, ça veut dire non volatile RAM, ça veut dire le stocker, alors il stocke les informations d'une façon permanente. Et il est préféré les informations. Elle dit qu'il y a un fichier qui peut stocker les informations. La RAM est un running config, fichier de configuration courante. Mais c'est pas l'environnement là. Il y a un fichier de configuration. De démarrage qui compte ça là, de démarrage l'équipement startup config. Alors c'est une mémoire vive permanente. Il assure le stockage du fichier de configuration de démarrage lié au startup config où il conserve son contenu lors de la mise hors tension. Cadalic peut conserver l'ENA, le contenu de l'ENA et la file router. D'accord. Il conserve leur contenu. Bon, comment là, leur contenu à la mise hors tension du router. Quelles sont les interfaces? Les interfaces qui sont d'entrée sortie qui nous feront deux catégories, les interfaces LAN ou les interfaces WAN. Donc les interfaces d'entrée sortie, qui nous feront deux catégories, il y a deux catégorie les romans d'entrée advanced, car j'aime les romans LAN et WAN. LAN ça n'a droit le réseau local ou WAN ça n'a droit le réseau étendu. En deux temps, on fait un braxi là d'abord de clic en bref, de clic en détail et comme en bref, d'accord. بالنسبة للان راه فيه fast internet, qui est l'Ethernet Bouhdo ou qui est le fast Ethernet. Ou l'WAN est utilisé pour connecter le routeur à d'autres réseaux distants. D'accord. Il y a un côté local, LAN, ou un étendu. Il y a une grande distance géographique. D'accord. Alors, maintenant, les ports de gestion. Les ports de gestion pratiques qu'on fait au-dessus, chaque compteur qui compte port console, port auxiliaire. Alors les ports
de gestion gna ke kon console pour console kayn auxiliaire كل واحد واش وشنو الخصائص ديالو يعني وكاينين لي بيوس كاينين لي بيوس كذلك لي بيوس فيهم انواع بون انا من الاحسن حتى تقولوا لي في الكومونتير واش نكمل بحال هكا ولا لا سينو دونك بقى لينا 3 chose les ma détaillés sont les interfaces ou les ports de gestion ou les bus bon il a j'ai commandé vidéo que le hali fait commentaire ou que le je suis comme ça ou là dès que ça a un peu mal comme les définitions des les trois composants les cas de son deux ou le ce qui est un golo de son deux ou il a bien accédé au routeur وهذا الشيء راه قلت لكم في الفيديو الاول parmi les titres اللي خصكم تعرفوا دوك لي زاكس اللي كنديروا للروتور كيفاش كنديروا لي مود كيفاش يعني كون دون فاصون سيكوريزي vis-à-vis les utilisateurs externes باش on les commandes de l'interface cli les commandes à mode utilisateur privilégié configuration globale spécifique de ligne bon كاين داكشي كثير وعاد نشوفوا لي commandes de base اللي نحتاجوا في الروتور نحتاجو باش نكونفيغور زعما الروتور لي كوموند دو باز و لي كوموند الاخرين اللي هما اللي خصكم تعرفو و ديك الساعه بشويه بشويه باش ندوزو للبراتيك داكو باش نديرو في باكيت تريسر و نخدمو براتيك هكا في باكيت تريسر و فيرتور و هكا بان ليا احسن هكا بان ليا احسن هاد الطريقه هكا المهم نتوما قولوا لي كلشي في لي كومونتير ايوا تهلاو فراسكم خليكم ان شاء الله في فيديو جديده ونتسنى لي كومونتير ديالكم سلام